Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx buangh taux yie Liuz Hiaang. Ih zanc naaiv yiem ช่อง Iu-Mienh oc. Liuz ih hnoi yie aengx dorh mienh muoz-doic deix nziaaux nyei ndeic. Dongh mba'hnoi yie gorngv mbuox mienh muoz-doic gorngv yie zuangx nyungc miev nor maaic. Liuz norm คลิปวิดีโอ naaiv yie daaih gorngv taux zuangx miev maaic nyei jauv-louc oc. Yie zuangx miev maaic naaic dongh nyungc miev oc. Nyungc miev naaiv mbuo mienh waac heuc haaix nyungc bei, liuz janx waac heuc หญ้าแฝก. Nyungc miev naaiv mbuo nyei Janx-Taiv deic-bung mv maaih oc. Naaiv hungh diex dorh nyic guoqv deic-bung daaih bun mbuo baeqc fingx zuangx, weic zuqc nyungc miev naaiv ninh maaih ประโยชน์ camv gorx. Nyungc miev naaiv ninh ประโยชน์ naaic maaih camv gorx oc. Liuz lakc-lakc naaic mbuo hiuv gorngv nyungc miev naaiv ninh mbuo dorh mingh zuangx bun ndau mv dungx mbaang. Ninh mbuo dorh mingh zuangx wuov บนพื้นที่สูง ป้องกันดินพังทลาย nor oc. Weic zuqc nyungc miev naaiv ninh nyei gorn jienv, ninh nyei nzungh aengx ndaauv. Ninh nyei nzungh naaic maaih deix ndaauv maaih ziangh zamh nyei ndaauv oc. Liuz ninh mbuo cingx daaih dorh mingh zuangx, zorqv ninh nyei nzungh qam jienv ndau, mv dungx bun ndau mbaang. Liuz mv nzunc mbuo mingh mangc gaax yie zuangx nyungc miev naaic hnangv haaix nor zuangx, liuz aengx gaeqv maaic naaic hnangv haaix nor gaeqv, gan jienv yie daaih oc. หญ้าแฝก naaiv yie mbuo zuangx yietc hnyangx zuangx duqv yietc baav hnangv oc. Liuz yie mbuo zuangx i suiv gorngv wuov gorngv hoc, mbuo zuangx naaic mv aqc, eix leiz naaic hnangv deix mbuo zuangx za'nqaan nor, mbuo wetv ninh gorn daaih liuz mbuo dorh daaih cepv hnangv nor hnangv. Liuz mbuo gox หญ้าแฝก naaic yaac mv aqc, mbuo gox jienv mv dungx bun miev cuotv, liuz mbuo aengx fuqv jienv wuom mv dungx bun ndau nqaai hnangv nor hnangv. Yie mbuo zuangx หญ้าแฝก naaiv, yie mbuo zuangx benx แปลงขยายพันธุ์ oc. Yie mbuo zuangx liuz maaic bun janx dorh mingh zoux buonv, dorh mingh zoux nyim, zuangx dieh norm dorngx. Liuz yie mbuo zuangx hnangv nor naaiv, yie mbuo zuangx i suiv gorngv, liuz zuov taux dieh hnyangx i suiv gorngv nor, yie mbuo aengx wetv maaic aqv. baengc naaiv yie mbuo wetv daaih liuz, yie mbuo ginv bun ninh benx yietc zungh yietc zungh nor, liuz saauv daaih nyatv yietc zeiv naaic maaih 50 zungh. Yietc zungh yie mbuo maaic yietc norm mbaatv oc. Yie mbuo maaic bun Janx dongh wuov ninh mbuo oix longc dorh mingh zuangx ndau ninh haih mbaang nyei dorngx wuov, zuangx bun ndau mv dungx mbaang. Liuz camv-camv naaic yie mbuo maaic bun hungh jaa oc. Yie mbuo maaic bun hungh jaa dorh mingh zuangx wuov jauv-hlen lo haaix, ndau hlang nyei dorngx lo haaix, bun ndau mv dungx mbaang. Ih zanc norm clip naaiv yie dorh mienh muoz-doic daaih mangc yie zuangx yaac-faekc, wetv yaac-faekc gorn maaic dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Liuz yaac-faekc naaic mbuo zuangx daaih mv daan maaic ninh gorn ganh hnangv oc. Ninh nyei normh, ninh nyei dueiv mv baac maaic duqv nyei. Liuz dieh norm clip video nor, yie aengx dorh mienh muoz-doic mingh mangc gaax yie zorqv yaac-faekc nyei normh hnangv haaix nor zoux liuz cingx daaih aengx maaic duqv nyaanh. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc. Liuz yie maaih ziangh hoc yie aengx ziux deix bun mienh muoz-doic mangc. Ih hnoi naaiv laengz zingh camv oc.